ad almenge de mi program ge tere ga abudus tibe fonna hamen eba geneste rajye ke sarhat ko hinga tafate ke harakat to iturun tafate ki muassasata ka jamia jamaat ko mi khuraba mungenda tafate ke masekke mi ge tere almen hasa ko da ebba mi mati tawdim ge bay ke henodo almege tereng hama mi tibe fulunna mi mifada mati tawdim ge tafate ke furusathuthah miharu mi huri minwara liben huri gotanu ne mi apply kurana gota mi huri hama ulumat ke himanal denuma almen wara maseke kore gotun dem mi bayke hama egotun faha kolleve waran hasa bay almen mi wagut kol mi hasa kolani Avid college ke June 2020 hoge mi intake emme fahuge maulumata ka kuriyan huri courses taka mi bæveri wan beenuwa farata huri furusathuthah kuge maulumata hisa ko lalmena ko de beflok me go studio ge betti be already me gato mine vi Aishath Niyaza Registrar Avid college de mine vi Alusthaz Ahmed Mohammed senior dean Avid college ke farato mara boda marhaba de be fairness shukran kinatto halawa wala den almen hama mi emme iskamet de ekkan ten to kiyemu mi den abate silum ogenu ga kan kamu almen mi has bodakan almen masekke mi korni ilum for kodde tantana be malumata hissa ko degoto komisar almen tarafe de fanto Avid college abe gotun adi mi haruge mi June intake mi hiri konkon furusathuthah ketto huluif ade Avid college ki hama gina be forna hama engilawa fadan tawlim mati tawlim umge daira ga warak gina duwas we college en adi ama gina bayge terega mago bolwes college den hama egotun alugana men miharu ge join intake me wani huluwala ifa adi alugana men ge application mihar mi wani mi mahu gani ala hama wagotan ekam itura furusat hama be fulonge tawre hibo waraka adi kudo extension ave sama dinuma ki ekashen wa kame ekam hama mihar mi wani huluwala ifa adi gina farata kondane mihar application we sushalamu mifar konkon courses taketto me huri konka furusathuthah taketto ad algon me miwagutu bodam mi focus mi fahar June intake mini business field related ehen denneviye kamako adhama teaching related masters program tabe samay ba mige terega ginai hama online program kama wati hama rajyege komme kankolega horega we sama kiyawmuge furusat mewani hulwalai ಅದು ಬರ ತಫಾತ್ ಇತ್ತು ಮಿಹಾರು ಕಿಯೋ ಮಟ್ಟಕ ನುಚೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಫಿಸಿಕಲಿ ಇರೋನಿ ಫೇಸ್ ಟು ಫೇಸ್ ಮಿನು ಕ್ಲಾಸ್ ತಕ ಮಿಹಾರು ದಾಕ ಬೆಂಗ್ ಗಿನ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ತೆ कि हम ऑनलाइन कोर्स किए वे को फरमा कोरे फोरी गोता मिले तें आउन हम अने मी सवाल को दान के तलस्ताज अहमद मोहम्मद सीनियर डीन है नंतो दे कोमसर काउंट विदा दे फान तो एविड कॉलेज के फरात उन दारिवरुन हास कोरे विगे कोंखा कंत तक तो मी इंतजाम कोरे फमेरी अद हास को तक मी इंटेक तो होगा कोंखा ले ही तरीका में तो कोर्स तक बैरमुगा दिबिगे मिदानी दारिवरुन Assalamu alaikum. I'm a fratama Avid mega Registrar Niyaza Savidal Padang Avid College ki tafato ekin annamuga feshigen miharu bisakan harabore gina dos mati talim dinumuga ya adi feshe talim dinumum feshigen hisabum feshigen as wara talimi dairaga wara gina guna khidmat ke kofwa college Collegeon miharu mi June inte hoga hulwala for program ta hoga terega demme evidalu program ta hoga iturun sharia adi kanuna behe program ta ebakuriya gendawa adi ege iturun islami ilmu feturuma behe program ta ves ebahuri me program ta mi gendani faculty of Islamic Studies and Law. Then Argonmenge program to hoge terega khasako midenavi FISL no ta Faculty of Islamic Sharia and Law program to hoge terega mihiri debawate ge program ebbawate ki online ko kiwe program take anebawate ki physically hazir wegen kiwe program take program to hoge tarhiba balairo deme present avesti vidalu hen online program taka libe tarhibu bodu physically klahan hazir wegen kiwajhe program taka bore ekan khasako algonmenge program ta hoge terega misalaka diploma in teaching Quran adi masters in teaching Islam me de program ki mihatana algonmenna physically gendeve de program ennam wes algonmenna danwalam jeheni mid the program libe tarhib warak kudai ehnam FISL lon genda ehniam program tak law related program ta sharia related program ta
ei diploma in fishing masters gniyala e program taka hama wara rangal tarhi bellibe mundani komme semester ekgaves algon menge kudinge hama agole biyat wara rangalu jumla gotegga faculty Avid college ge ehnihem faculty taka badafa ves mi talimi program tahuge wahaka mi dannawali ege iturun ehnihen harakata hogotuga ves Avid college ge student council la gulige student council waragina tafat harakata rawo mugendawa dad fa hongoi futsal challenge ga ves Avid college mas baverivi adi ege iturun tafat ek harakata kuriyan ettanu ga ves Avid college ge ituru harakata hoge program ta hoge tereng hama befulna fenweda annawana ehmima online ko genda program ta hoga ves adi physically genda program ta hoga ves mihimene huriha dariwaruna ki ves medenwe huriha program ek gaves baveri webe gotatti bi kodi algon men hamaikani mi physically baveri webe kahala program ta ekanyenno me gendani algon me bagendan online ko baveri we kal program ta egoto misala ka rodama hoves algon men online program ta ke gendia adi hama yaikiga rodama hoge khasako gendia program ta hoge terega online session ta ke algon men gendian helun terikan ituru kurumge program ta ke egotun dini helun terikama sahi helun terikan ituru kurum program ta ke gendewul e midannawali talimi magandu mawduge dashun gendevunu program ta hoge ituru harakatu gotuga kodin motivate kurma adi diriwulumuge wattafaale kodinna daskoddinuma mikankama behe gotun tafata helun terikamge program to besgende ifwai emama me dariwarunna hama tafatu eki hamekadi kewumuge kankan ekanyano kewum berun tifaha kollevi hameki session ta genduma mekangom Avid college faha gabba kollevi ya zarmana me kiyal de fanto me kiyawa dariwaraka dem waram muhimuwan ehenihen facilities tange college ekge faratun for kodde misalaka me library nuniya e me kiyawa den anna me mudarrisun me Avid college un kiha waraka me fadakankama samakan devvanto ad algon men hama college mi har mi wani hama wara boda taragi kurai fe denna mene mi har hama huriha ko denna physical library ge tora hama online library ge hituma ves wani kurim ves hama inde ekam mi har innane every upgrade kurai fa adi ege itoro algon mi har wani college ko faratun CMI ya ves affiliate we fa ek mi ge sababon asu business boda CMI is business related institute e kamawatiwe mi har algon men college on business field ge by program tang e bachelor's and fresh ge masters e kiyawa ko den nang ebane dual like certificate libe opportunities mi har holo alaifa ege mane kim sal ka master of project management hada kam gawana ma student master of project management nimma eko Avid college ge certificate ka eko CMI ge diploma certificate libe gendane so that's hama wara rangal opportunity එක අල්ගොන දන්නවානේ දැන් ඒකේ තරම් CMI අල්ගොන මේ affiliate වමුගේ සබබුන් එබේ ෆුලුන්ගේ library plus එබේ ෆුලුන්ගේ resources තව students access ලිබිගෙන් දානේ දැන් CMI කි මිහාර හම වරක් ගින කො දෙන්නගේ opportunity එක හැම business field එක interest හොරි ගින කො දෙන්න හම වර බොඩ opportunity එක එබෑනේ business के हम इबुनी है masters आदि level नोना का specialist के हम level on फशागम वेस एको दिन नाइपति एबो हुट्टे CMI certificate plus diploma ya hisaba libumuge furusat ei algon me mi wara fahon open kolli hama furusat de ege itura hama college ka lecturer algon men haya kurayuge algon men wara boda balan students rangalu content deliver kodde wen rangalu lecturer fember rangalu lecturer hama haya kuran den hama students fara thonna complaint tabe hama rangalu kuram algon men mi harme kenda එහෙම දැන් වරම් මුහිම කන්තත් එක ෆහ කර බෑ ෆින්ගේ තම සීනේ දින සමයගේ තුරුන් හම නියාසත් බෙෆන සම ෆහ කර බෑ ෆම මේ විතරවරුන් හොර ෆුර්සත්තක මේ ගෙතුරුන් හොර කෝස්තක මේකන් කම බෙහෙම දැන් වර කුරු කො විදාව දෙව ෆනන්තෝ කොබාතෝ ඩෙඩ්ලයින් එක ඇප්ලයි කොල්ලන් කිහිනතෝ හද මිචේ අල්ගොන් මගේ වෙබ්සයිට් කොලෙජ් වෙබ්සයිට් ගෙන්නානගේ තෝ ඇප්ලයි now කියා බටන් එක හම ක්ලික් කරලා රිනා ඔන්ලයින් ෆෝම් form fill kolla application documents එක submit kollema algon men kuriya gendana den faharigga hama application submit korar by documents maduwe
kame medwerikam vi kam govies alugan men hama check kolla fa analyze kuruma for students and contact kurana document madwa kam gawana men den adi hama bay dariwarun horedan hama kuriyad dan pathway neengi hama noniyamu student ga waki qualification neti maden kuriyad dan goten neengi hama alugan men hotline we sinnana hama komme wagota ku school ane 78866768 adi hama alugan men college ge reception na gulala ga mes hama malumat saaf kolla wene alugan men hotline na ki hama dennawale wene waran hama available hotline එකේ හැම කොම වගතක ආන්සර් කුරානේ දැන් ඒකේ ඊතරම් අලගන් මම එබ ප්ලෑන් කරන් ඕපන් ඩේ බාවම් වෙස් ඒ අලගන් මම මිහාර ඕ ලෙවල් රිසල්ට් රිලීස් කරා දවස් කෑරවම ගන්න අතියකෝ ඒ ඩේටා දිමාක අලගන් මම ප්ලෑන් කරන් ඕපන් ඩේ සෝ ඒ වෙස් වර රංගල ෆුර්සත් එක්කන්නේගේ මසක බෙලනවරියගේ හයිසියතුම හැම වඩායගෙන් හැම මවුලම සාෆ් කොල්ලා එබේ ෆුඩුන්ගේ कुदिन्न कुरियत देवेन इतर फुर्सत की को बात वर मुहिम मालूमात की ती हिस्सा कोई वर गिने गुत्त के एवर हेन तो प्रोग्राम तक हम मी हो शेयर मट कर बोट शुक्र अदा कर दे बेफन सम वडा ती हिस्सा को दे मालूमात और मैं उम्मीद करनी ओपन डे विसमति बेफुंगा मी शेड्यूल करे उमा की गवर्नमेंट ना हम एको गा मी ओपन डे अबे हम मालूमात दिबिगेन दान कम है नो शो वर बोट शुक्रिया दे बेफन शुक्रिया